buongiorno sta nevicando è natale ma che cazzo stai fa è natale o no è natale ma vaffanculo va è natale va a vedere fuori sta nevicà tornato dietro il tempo è natale sta nevicando va a vedere corri dai si va a vedere dentro ma faccia tu vuoi te in culo ci vuoi al sugo di che sa sta polenta e dopo di che sa di che sa di che sa un po di di che sa è buona ma di che sa e di che sa di che sa di che sa no no ma perché ti sei messo sti occhiali perché almeno te fai cazze tue si dormo o no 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 bella la neve sì ma guardate che piccata è lo specchio esatto fa parte della mia linea d'abbigliamento cosa da schifo dormimo eh ma che dormo ah no è vero scusa riposa gli occhi riposa gli occhi coi simpson eh ti piacciono ma te levi lasciali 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 oh ma no eccom Grazie a tutti.